Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Аллах субхана ва тағала изі Құранда шундай һүҙҙәр әйтә: Аллаһҡа ғибадат ҡылығыҙ, уға тиңдәш килтермәгеҙ һәм ата-әсәйегеҙгә яҡшы мөнәсәбәттә булығыҙ, ти. Бер көнө Пәйғәмбәребеҙ Мухаммад саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә бер кеше килә лә: Я Расулуллах, ти, иң яҡшы мөнәсәбәткә минән кем эйә, ти. Пәйғәмбәребеҙ саллаллаһу алейһи ва сәлләм яуаплай: Һинең әсәйең, ти. Икенсе кем, ти, һинең әсәйең, ти. Һәм өсөнсө кем тигәндә тағы ла һинең әсәйең, ти. Ә кем дүртенсе тиһә, һинең атайың, ти. Тағы ла Пәйғәмбәребеҙ Мухаммад саллаллаһу алейһи ва сәлләмдән шундай һүҙҙәр еткерелә: Иң ҙур гонаһтарҙың береһе, ти, ул Аллаһҡа тиңдәш килтереү, ата-әсәйҙе тыңламау, тере йәнде үлтереү һәм дә, ти, ялған ант биреү, ти. Абдулла ибн Умар ваҡытында бер кеше үҙенең әсәһен арҡаһына күтәреп хажға килә һәм хаж ҡылалар. Хаж ҡылғандан һуң Абдулла ибн Умарға килеп теге кеше һорай: Я Абдулла ибн Умар, ти, мин үҙемдең әсәйемә, ти, хаҡымды үтәнемме, ти. Абдулла ибн Умар шундай һүҙҙәр әйтә: Юҡ, ти, һин, ти, әсәйеңдең, ти, бала тапҡан ваҡытта бер генә һиҙгән ауырлығында, ти, хаҡын бирә алманың, ти. Һәм дә Пәйғәмбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмдең бер хәдисендә шундай һүҙҙәр еткерелә: Увайс тигән бер кеше була Йәмән тарафтарында. Ул кеше әсәһенә бик яҡшы мөнәсәбәттә була, уны ҡараған һәм хеҙмәт иткән кеше була инде. Пәйғәмбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә: Ул кеше, ти, Аллаһҡа дуға ҡылһа, ти, Аллаһ субхана ва тағала туп-тура уның дуғаларын ҡабул итә, ти. Яғни кеше үҙенең әсәһенә хеҙмәт иткәс, Аллаһ субхана ва тағала уны бөйөк дәрәжәгә күтәреп, һәр ҡылған дуғаһын ҡабул итә инде. Шуға ла Аллаһ субхана ва тағала беҙҙе ата-әсәләребеҙгә яҡшы мөнәсәбәттә булған кешеләрҙән итһә ине. Амин.